Ora un po' di... ...con l'altro vino, con l'albina... ...ha stato un po' di ritorno, non lo vediamo... ...questo è un po' di ritorno... ...sì, questi sono tutti per loro... ...veri, fai una foto in gruppo... ...vai da un po' di ritorno... ...questo ne fa... ...poi se ne fa... ...te... ...sì... ...te...